tuh? Nggak tahu. Halo guys, kembali lagi di channelku Ayu Suwarni. Nah, jadi di video kali ini aku mau ngeprank mama aku pertama kali di channelku. Di videoku aku ngeprank mama aku, dan di video kali ini aku ngeprank mama aku itu, jadi ceritanya itu aku batuk-batuk darah gitu, tapi aku pakai batuk darahnya itu pakai pewarna makanan gini. Jadi nanti si pewarna makanan ini nanti aku balurin di mulut aku, di tangan-tangan aku juga, biar mama aku percaya. Dan aku di sini udah jam setengah 12, bentar lagi mama aku pulang kerja. Dan stay tune terus ya, jangan di skip. Kita balurin di sini aja ya. Aduh. Iya. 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 Mama. Ma. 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 Mama. Ma. Mama. Mama. Ma. Ini ge. Hah? Mama. 1,000 years later. Sini ge, Ma. Kenapa tuh? Kenapa? Kenapa tuh? Kenapa? Mama. Iya, sakit. Keluar darah. Kasih dia sakit bilang itu tuh. Sebelum prank aku WhatsApp mamaku dulu supaya makin percaya gitu. Tuh. Ini darahmu. Iya. Cepet yuk. Kemana? Dia ke kate. Ih, sakit. Ada apanya tuh? Nggak tahu. Ih, Ma. Kamu kok bisa keluar darahnya gimana? Nggak tahu. Kamu bat. Ini lipstik kamu darah mana? Dari mama tuh. Pahit. Mana pink? Pas lagi tak. Iya. Boleh gitu mau malik. Ada pink gitu. Mau malik kamu. Iya. Mana mau beda liwat kok. Iya, wet awet. Oh, ya makan rumah. Anu mau pegel ya. Oke guys, akhirnya berhasil juga. Ya Allah, sampai gini. Akhirnya berhasil juga. Terus kena marah juga. Jadi kita berdua udah tahu, si adik gue udah tahu cerita gue. Sumpah guys, rasanya deg-degan banget. Tadinya sih pertamanya dikira, duh kayaknya prank pertama bakal gagal deh. Ternyata ya Allah. Aduh gak bisa berkata-kata. Maaf ya, cuma sebentar doang, karena gimana ya, langsung diajak ke rumah sakit loh anjir.
Aduh ya Allah. Ada, terima kasih atas prank yang gak jelas ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Terima kasih.